وعلى أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou tofik se matin, nou reyni dan sa mehfil la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, Allah desann so rahmat, so barakat lor lakaz isi, bann ki abit isi. Avek maksad ki nou organiz sa mehfil la, Allah Ta'ala donn barakat ladan. Dernie dimans dan lemwa Safar, se bann zour Urs Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, rahmatullahi ta'ala alayh. Le topik ki mo'nn swazir, se nou rakont konsernan enn waliullah dan Banu Israil. E devan mwa, mo ena Sahih Muslim. Kan mo dir ou Sahih Muslim, ou fini konpran seki mo pou dir ou, seki mo pou rakont ou la, se pa enn zistwar manti, se enn hadith otantik de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena boukou kiksoz ladan, kote nou akida, konsernan nou akhlaq, e boukou kiksoz nou pou aprann dan sa kelke minit la. Allah subhanahu wa ta'ala donn tofik, seki nou konpran, nou esey met li an pratik dan nou lavi de toulezour, inshallah. Alor, Imam Muslim, avek enn chaîne de transmission authentique certainement, li'nn amenn sa hadith la. E sa hadith la, ou kone bann oulama, avan zot prezant bann hadith, zot ouver enn sapit, zot met enn heading. Right? E la, heading ki'nn done, se باب تقديم بر الوالدين على التطوع بالصلاة وغيرها. Pe koz konsernan azir bien, asim ou responsabilite vizavi ou paran, sa li pli inportan ki fer namaz nafil. Azir bien avek ou paran, asim ou responsabilite vizavi ou paran, being dutiful to your parents, sa li vinn avan ibadat nafil. Alor, par exanp, mama dir mwa fer enn travay, papa dir mwa fer enn travay, e de lot kote, mo anvi deboute fer namaz nafil. Lakel pli inportan? Se fer sa travay ki mama oubien papa finn ordonn mwa pou fer, osi lontan ki bannla pa'nn ordonn mwa pou fer kelke soz ki kont sharia. Si kikenn pe ordonn so zanfan oubien enn oustad pe ordonn so bann zelev pou fer kelke soz kont sharia, alor la, sertennman nou pa bizin ekout li. Sertennman nou pa bizin obeir li. La, bizin obeir selman Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kouma nou pa obeir personn. Me, mama inn dir nou, par exanp, netway sa miray la. Netway lakwizinn inpe. E mwa, anmemtan, mo pe anvi fer tilawat Koran. Ki mo bizin fer? Mo fer seki mo mama finn dir. Aster, avan mo kontigne la, si mama inn dir mwa ed li pou netway lakwizinn, papa inn dir mwa ed li pou netway loto. E mwa, mo ena enn swa ant ed mama, ed papa e zwe lor PlayStation. Oubien al lor rezo sosio. Me ki nou swazir, nou? Nou swazir PlayStation, nou, non? Ena boukou zanfan devan mwa la, pou sa mo pe koz inpe koumsa. Nou swazir nou PlayStation, nou swazir, me si nafil to bizin kite e to pratik seki to mama finn dir twa, to papa finn dir twa, be PlayStation la, sa normal to bizin kite. Alor, Imam Muslim, inn amenn de hadith ladan, plis ou mwin lamem soz, nou get inpe seki long la. Ena enn istwar ladan, oubien de istwar interesan, nou get enn kout ki li pe dir. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, personn pa'nn koze dan mahd, dan berso, personn pa'nn koze dan ti bebe, kan li ti ti bebe, exsepte trwa. Setadir trwa bebe finn koze. Normalman, enn ti baba, li pa koze. Li ariv enn sertenn laz, lerla li koumans koze. Me enn ti baba fek ne, normalman li pa koze. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir trwa ti baba finn koze. Ki sa trwa ti baba la? Li dir Isa ibn Maryam. Premie se Sayyiduna Isa alayhi salam. E sa mansione dan Koran. Li pa pou rakont sa isi, sa dan tafsir Koran, pou nou bizin aprann. Deza, si pa'nn aprann, par exanp, pran soura Maryam, lir li ek so tafsir, ena li an detay laba. Isa ibn Maryam, li'nn koze, kan li ti ankor ti bebe, e sa osi, zis pou dir zot, li'nn koze pou defann so mama. Li'nn koze pou defann so mama. Parski bann dimoun ti pe mal parl so mama. Mama sa, non. Li'nn koze pou defann so mama. Ok. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa sahibu Jurayj." Deziem bebe ki'nn koze, se konpagnon de Jurayj. Kisannla sa konpagnon la? Kisannla sa Jurayj, radiyallahu anhu? Sa pe vini la. Ay, aster Nabi Karim, li pou rakont nou konsernan Jurayj. Li dir, "وكان جريج رجلا عابدا." Jurayj ti enn Allah so wali, enn abid dan lepase, dan Banu Israil, li ti pe fer boukou ibadat. Vedir enn pie, muttaqi, parhezgar, enn bon dimoun, so lavi fini dan ibadat. فاتخذ صومعة. Jurayj, radiyallahu anhu, ki li ti fer? Li ti fer aranz enn ermitaz pou li. Setadir enn plas pou li fer ibadat. Kouma ti ena dan so shariat lepok lontan, ummat avan sa, li'nn fer aranz enn plas kot li ti pe fer ibadat. فكان فيها, li ti dan sa ermitaz la, e li ti pe fer so ibadat. فأتته أمه وهو يصلي. Enn fwa ki'nn arive, enn fwa, Jurayj, radiyallahu anhu, waliyullah, letan fini dan ibadat, li pe fer namaz, anmemtan so mama finn vini. Li andan, li pe fer namaz, so mama inn vini deor. فقالت, mama la depi deor finn apel, "Ya Jurayj, o Jurayj." Mama la pe apel so garson. Aster, Jurayj, li pe fer namaz, dan namaz mem, li tann so mama pe apel li. Li dir, "Ya Rabbi, ummi wa salati." Li dir, "Ya Rab, ki mo swazir la? Mo dan namaz, e de lot kote, mo mama pe apel mwa, ki mo swazir? Mo swazir namaz, oubien mo swazir mo mama?" فأقبل على صلاته. Jurayj, li'nn al swazir so namaz, nafil. Li'nn swazir so namaz, li pa'nn reponn a lapel de so mama. فانصرفت, ziska ki mama la finn ale. Mama la inn kriye li, li pa'nn sorti, li'nn kontign so namaz, mama la finn ale. فلما كان من الغد, Nabi Karim pe rakont nou tousala. Nabi Karim dir, kan inn ariv lelandime, أتته, mama la finn revini. وهو يصلي, mama la finn revini, e Jurayj, radiyallahu anhu, li pe fer namaz. Setadir, nou pe konpran la, li enn dimoun muttaqi, abid, dan ibadat, namaz li pe fer. Pa pe zwe PlayStation, oubien li pa lor rezo sosio la. Non. Oubien li pa pe chat avek so bann kamarad la. Li dan namaz. So mama inn vini. Mama la reapel li. Alor, dan namaz, mintnan li dir, "Ya Rab, ummi wa salati." Ya Rab, o Allah, ki mo fer? Mo swazir mo mama oubien namaz? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, فأقبل على صلاته, sa deziem zour la osi, Jurayj, li'nn swazir so namaz. فانصرفت, mama la finn reale. Li trouv Jurayj pa'nn sorti, mama la finn reale. فلما كان من الغد, kan finn ariv trwaziem zour, trwaziem zour, mama la revini. فقالت, mama la dir, يا جريج, o Jurayj. Jurayj, trwaziem zour, ler so mama finn vini, li re pe fer namaz. Li pe fer namaz. Li re dir, أمي وصلاتي, mo namaz oubien mo mama. فأقبل على صلاته, li kontign fer so namaz. Li pa'nn al kot so mama, li pa'nn reponn a lapel de so mama. Mama la pa'nn trouv sa bon. Mama la inn ankoler. Mama la, li fer enn dwa. Ki kalite dwa li fer? Samem ki nou dir so baddwa. Enn baddwa pou Jurayj. Mama la dir, اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسة. Mama la dir, O Allah, napa donn Jurayj lamor osi lontan ki li pa get figir de bann prostitie. Napa donn li lamor osi lontan ki li pa get figir de bann madam ki angaz zot dan bann move travay. Mama la inn fer baddwa. Normalman, mama pa bizin fer baddwa pou so zanfan. Parski dwa e baddwa de enn mama li porte. Me selman, kouma ou pou dir enn mama ki enn zour dimans, gramatin boner, li'nn sorti so lakaz, so figir ranpli avek disan, li pe marse lor semin, li pe al estasion pou met enn depozision kont so garson, parski dimans gramatin la, so garson inn bat li, akoz mama la pa pe donn li larzan pou al pran ladrog. Enn mama koumsa, kouma li pa pou donn baddwa sa zanfan la? E avek ki labous ou pou dir li pa donn baddwa to zanfan? Ou kapav dir li? So zanfan inn bat li. Tou zafer ena enn limit. Me nou dir bann paran, brit brit, ou nek ankoler avek zanfan la, ou nek donn li baddwa, li pa bon sa. Non, li pa bon sa. Dwa de enn mama porte, e baddwa de enn mama osi porte. Papa osi, fer dwa pou zanfan, zame pa fer baddwa pou zanfan la. Jurayj radiyallahu anhu, gran abid, gran abid. Boukou ibadat li fer, me li pa'nn reponn a lapel de so mama. Namaz mem li pe fer, me mama la inn ankoler, mama la finn demann sa dwa la kont li. Korek. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne. Li rakont nou. Li dir, وكانت امرأة بغي يتمثل بحسنها. فقالت: إن شئتم لأفتننه لكم. Ay. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki dan Banu Israil laba mem, ti ena enn madam, enn madam, enn prostitie, enn move madam, ti bien zoli. Alor, sa madam la, li'nn tann bann Banu Israil pe koz kont Jurayj. Pe dir, ou kone, enn dimoun kan li ena enn ti repitasion kom enn abid, par exanp, pou ena dimoun ki pou zalou li. Li toutafe normal sa. Enn dimoun kan li koumans gagn izzat, kan li koumans gagn likes, likes pou vinn ansam avek zalouzi. Si nou pe afford pou gagn likes, nou bizin afford pou et zalou. Dan hadith mansione, كل ذي نعمة محسود. Tou selwi ki ena enn ni'mat, li mahsoud. Dimoun pou zalou li, ou pa kapav anpes dimoun. Alor, mama la inn donn baddwa, inn ale. Dan Banu Israil, mintnan, bann dimoun ti pe abitie koze konsernan Jurayj. Li fer ibadat, li ena enn repitasion, dimoun konn li. Alor, enn prostitie ti bien zoli, inn vinn kot bannla, dir avek bannla, gete, si zot anvi, mo kapav al kot Jurayj e mo invit li pou fer move travay, zina. Mo kapav fer sa. Koumsi mo piez Jurayj, li fer sa move travay la, e lerla sa bon repitasion, sa izzat ki li ena la, sa osi li pou perdi. Banu Israil dir, wi, ale fer travay la. Al fer travay la. Sa madam la, li vinn kot Jurayj. Kan li vinn kot Jurayj, li prezant li a Jurayj radiyallahu anhu, Jurayj, li pa'nn tourn ver li. Li ti muttaqi, parhezgar, li pa'nn tourn ver li, li pa'nn get li ditou, e li kontign fer so ibadat. Mintnan sa madam la, kan li pe trouve ki pa pou kapav fer nanye, li'nn al kot enn berze akote laba, Linn fer travay, seki li ti ena pou fer, move travay, zina, e apartir la, فحملت, madam la, li finn tom pregnant, e linn donn nesans enn zanfan. Linn donn nesans enn zanfan, enn berze. Right. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, فلما ولدت. Kan sa madam la, linn donn nesans sa ti baba la, قالت, linn anonse parmi bann dimoun, هو من جريج. Li dir a bann dimoun, sa zanfan la pou Jurayj sa. To konpran la? Met enn blam la. Jurayj pa'nn fer okenn move travay. Me li dir zanfan la, li pou Jurayj. Ay, rapel bien, Jurayj, li pa'nn fer gouna. Me baddwa ki so mama ti fer, ki baddwa so mama ti fer? Napa les li mor osi lontan ki li pa regard figir de bann prostitie. Inn ariv sa. Inn vinn kot li, linn esey sedwir li, pa'nn dakor, e la enn lot fitna pe vinn lor li la. Madam la inn anonse parmi tou bann dimoun, sa zanfan la pou Jurayj sa. Ok. Bann dimoun ti zis ena pou gagn nouvel koumsa. Ou konpran? Bann nouvel koumsa, li fane rapidman. E nou osi, san investigate, san nanye, san konn laverite, nou nek ale, nou nek atake. Right? Koumsa li deroule. Bann dimoun ti pe atann enn lokazion koumsa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, فأتوه فاستلموه، أو كما قال عليه السلام، وهدموا صومعته وجعلوا يضربونه. Bann la finn vini, فاستنزلوه, bann la finn vinn kot Jurayj, bann la finn koumans kas so ermitaz, so plas kot li ti pe fer ibadat, bann la finn kraz partou, e zot inn atrap Jurayj, zot inn koumans bate. Bate, a tel pwin. Zot ti ena lennmite. Ou kone kan ou al kone ou lennmi komie deteste ou, se kan ou dan enn problem. E la ou al kone. Petet, li pa pou dir nanye koumsa. Me kan ou tom dan enn problem, oubien enn fitna finn vinn lor ou, lerla ou trouve ou lennmi la komie pa kontan ou. Lerla li pou dir tou seki ena dan so leker. E bann Banu Israil, bann la pa ti kontan Jurayj. Alor bann la, kan inn tann sa nouvel la, "O Jurayj, to deklar et abid, to deklar et muttaqi, pieux, parhezgar, me to'nn fer move travay, to ena enn zanfan." Donk bann la finn vini, finn kraz partou kot li, e bann la finn koumans bat li. فقال: ما شأنكم؟ Jurayj dir bann la, "Be ki'nn arive la? Kifer zot pe bat mwa?" Alor bann la dir, "زنيت بهذه البغي." Bann la dir, "To'nn fer zina avek sa madam la." Right. "فولدت منك." To'nn fer zina, e lerla answit finn ena enn ti bebe. To'nn ena enn ti bebe. Madam la finn donn nesans to ti baba. Jurayj, li dir, "أين الصبي؟ Kot sa ti baba la ete?" فجاءوا به. Bann la pran ti baba la vini. Dir, "Vwala, sa to ti baba sa, sa to zanfan sa." فقال: دعوني حتى أصلي. Kone Jurayj ki dir? Seki so mama baddwa finn done, inn fini arive la. Linn gagn bate, linn get figir prostitie, tou finn arive la. Me selman so taqwa ankor la. So latasman avek namaz ankor la. Bann la finn pran ti baba la, finn vini, li dir a bann la, "Get sa, donn mwa enn ti letan, حتى أصلي, ziska ki mo fer namaz. Permet mwa pou fer namaz." Ki leson nou'nn gagne la? Kan nou dan enn problem, ki nou bizin fer? Ki nou bizin fer? Nou bizin fer namaz. Konbien parmi nou inn fer Fajr zordi? Pa lev lame. Priye, bizin plore sa bann beda. Gouna kabira sa. Si nou pa'nn fer Fajr, nou bizin plore, gouna kabira sa. Ala Hazrat dir rat enn namaz farz, se enn gouna kabira. Li pa'nn fer namaz. To dan enn problem, to dan traka, pa rant dan ladrog, pa pran sigaret, ni lalkol, pena, pena, kouma dir, ou pou panse sa, li pou ed ou pou bliye ou problem, non, li pou ogmant ou problem. Fer namaz. Fer wouzou, deboute, fer namaz. Li pou dir, wi, li pa pou fasil, pa pou kapav konsantre petet, me fer namaz, inshallah, atraver namaz, ou pou trouv solision a ou problem, parski nou Rab mem dir, "يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة." Rod Allah so ed atraver sabr e namaz. Ay. Li dir, "Donn mwa letan, mo fer namaz." فصلى. Linn fer namaz. فلما انصرف أتى الصبي. Kan linn terminn so namaz, li vinn kot sa ti baba. Ti baba fek ne. فطعن في بطنه. Linn pik zanfan la, linn tous li koumsa lor so vant. Right? Linn tous li lor so vant. وقال. E Jurayj, Allah so wali. Wi, linn mal fer, li ti bizin reponn lapel so mama, li pa'nn fer sa, e mama la inn al donn bat dwa, e li pe sibir so konsekans, me li Allah so wali. Li dir, Nabi Karim dir, kan li terminn so namaz, li vinn kot sa ti baba la, li nek pik li zantiman lor so vant, e li dir, "يا غلام، من أبوك؟" O zanfan, o ti baba, "من أبوك؟" Kisannla to papa? Dir kisannla to papa. Zanfan fek ne. Zanfan fek ne pa koze. Me sa zanfan la pou koze, zanfan la li dir, "فلان الراعي." Mo papa se tel berze. Vedir linn fini dir li. Seki ti sekre la la, linn fini dir li. Mo papa se tel berze. Aster, tou bann dimoun ki ti vinn bate. Bann la kan trouv sa karamat la. Nabi Karim pe dir la, pa mwa. Nabi Karim dir, "فأقبلوا على جريج يقبلونه." Bann dimoun, seki ti vinn bate, mintnan bann la finn vini, bann la finn koumans anbras Jurayj radiyallahu anhu. Konpran la? Dunya sa. Sa se realite dunya. Ti mama zot bat ou, ti mama zot anbras ou. Akoz sa, pa les nou, kouma dir, desevwar par izzat tanporer de dunya. Rod izzat eternel dan axirat. Sa inportan. Bann la inn koumans anbras li. ويتمسحونه به. E pa zis sa, bann la finn koumans frot zot lekor avek li. Ena enn topik, ti ena enn deba lor la, zot rapel lor tabarruk, barakat, eski dan kabr Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena barakat, pena barakat, nou dir ena barakat, nou, kifer? Parski li pe tous avek lekor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou Nabi so maqam martaba tro gran. Enn Allah so wali, nou Nabi pe rakont sa, e la, edision ki mo ena, se edision Darussalam, Larabi Saoudit sa. Koumsa mo amenn liv la, hein. Bann la, get kouma zot tradwir sa. Bann la, bann Larabi Saoudit, zot tradwir li, "They came to Jurayj and kissed him and touched him, seeking blessing." Bann la finn vini, finn anbras Jurayj, bann la finn frot zot mem avek so lekor, zot finn tous li, seeking blessing, pou rod barakat avek Jurayj radiyallahu anhu. E kisannla ki pe rakont sa la? Rasoulullah. Hadith otantik. Si, dizon, ti pou ena bid'at, ti pou ena shirk la, eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pou atir nou latansion oubien li pa ti pou atir nou latansion? Li ti pou dir nou non. To pe al rod barakat avek tel wali, ena shirk, ena bid'at ladan. Me dan okenn plas isi, oubien lezot hadith, Nabi Karim pa'nn dir seki bann la ti fer avek Jurayj, sete shirk oubien bid'at. Setadir rod barakat atraver bann awliya kiram li jaiz. Me selman, bizin ena enn limit. Enn Allah so nek banda vini, nou anbras so lame pou gagn barakat. Maulana Noorani rahmatullah alayh, nou anbras so lame pou gagn barakat, jaiz. Me enn baba vini, enn baba ki met sink, sis bag dan so lame, enn baba ki pa fer okenn namaz, li vini, nou dir, "Mo pe rod barakat avek li." Me bechara baba, li mem li bizin barakat. Ou konpran la? Bechara baba, li mem li bizin barakat. Li mem li pena barakat dan so amal. Ki barakat ou pou gagne atraver li? Ou kone problem la kot vini kan nou abize lor nom de barakat. Nou, nou defann seki aqida Sunnat Jamaat ena. Me sa pa ve dir, kouma dir, nou dir ou al rod barakat partou. Non, bizin kone avek kisannla gagn drwa fer tabarrouk e kisannla pa gagn drwa fer tabarrouk. Anyway, nou kontigne. Bann la mintnan fini kone, parski li fer enn ti baba koze. Mintnan, isi, ankor enn kiksoz mo dir. Sa pou reste. Ou kone, nou ena iman lor karamat de bann waliullah. Nou pe fer sa dan aqida Tahawiya, inshallah, mo pa kone kisannla parmi zot swiv, pa swiv, me li pou vini dan nou leson sa. Karamat de bann wali, Sunnat Jamaat, so aqida se, li existe. E li prouve depi Koran, hadith. Enn parmi bann hadith ki prouv karamat de enn wali, se sa hadith otantik la. Parski se enn karamat sa. Enn ti baba li koze li? Non, li pa koze. Hein? Ou li posib sa, ou trouv enn ti baba, ou nek tous li dan so vant, li pou koze avek ou? Li pa pou koze. Me Jurayj radiyallahu anhu, li tous sa zanfan la dan so vant, zanfan la finn koze, se enn karamat. Imam Nawawi, dan Sharh de Sahih Muslim, e Hafiz Ibn Hajar Asqalani, dan Sharh de Bukhari, Fathul Bari, toulede, toulede, bann la dir nou enn kiksoz, zot dir nou ki sa hadith la, li prouv karamat de bann awliya kiram, enn. Deziem, li prouve ki karamat de bann awliya kiram arive bi ikhtiyarihim. Ou konpran ki mo dir ou la? Non. Ena enn diskision ant nou ek sertin dimoun. Mo fini konpran kisannla. Kan nou dir, par exanp, enn Allah so wali finn montre enn karamat, li prouve. Nou dir sa montre ki sa wali la, so maqam, so martaba, li pli ot ki dimoun ordiner. Enn Allah so wali, li selwi ki, si li anvi, li montre enn mirak par lord Allah. Me li pa parey kouma nou, vre pa vre? Li pa parey kouma nou. Bann la dir, non, to kone, non, non, karamat sa, li enn mirak sa, to pa kapav pran sa pou prouv fazilat de sa wali la. Pou fini, koumsa mem, konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ou dir li pe profet, li finn fann lalinn an de. Sa se koudrat dan ishara de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li fann lalinn an de. To kapav fer li twa? Dir ou non, be enn mirak sa. Sinon profet la parey kouma nou. Setadir li anvway sa. Donk mirak, dir mirak sa, apre kouma ki li fer? Li fini ar ou fasilman. Be, alor lerla bann la dir, be mirak la finn arive par lord Allah. Karamat la finn arive par lord Allah. E si enn wali pe montre karamat, bann la dir wali la limem, li pena nanye a fer ladan. Li pena nanye a fer ladan, se Allah finn oule, e sa karamat la finn arive. Mintnan, li vre ki tou seki arive, ariv par lord Allah. Me selman Allah finn donn nou enn swa. Par exanp, si mo pran enn ver delo, mo bwar, si, be, eski mo pou kapav bwar sa delo la si Allah pa permet mwa? Non. Mo'nn bwar delo la akoz Allah finn permet mwa. Me selman, eski ti ena mo swa ladan? Wi. Ti ena mo swa ladan. Akoz sa, fer koumadir kikenn, li pran enn ver sharab, li bwar, enn ver rom, li bwar. Be sa dimoun la, pou sa swa ki li'nn fer, li bwar sa rom la, li pou bizin ranbours sa, li pou bizin pey pou sa, rann kont pou sa dan axirat. Sa pou vini, seki mo pe discuss la la, inshallah, li pou vini dan nou diskision konsernan takdir. Sak mardi, nou pe fer leson dan zot masjid, non? Hein, mo panse zot pe swiv, si kikenn pa ankor vinn ladan, vinn dan leson la. Boukou kiksoz zot pou aprann. Alor, tou kiksoz ariv par lord Allah, me selman mo ena enn swa. Bann la dir kan karamat finn arive, wali la pena swa. Sa finn arive par lord Allah, vedir wali la, li, koumadir, enn ros, li pena swa, li. Sa pa montre so fazilat. Hafiz Ibn Hajar Asqalani e mem Imam Nawawi dir, sa hadith la, li prouve ki enn karamat ariv par lord Allah, sertennman, me osi ena swa de sa wali la ladan. Wali la, li'nn oule, li'nn oule limem, li tous sa zanfan la so vant, e zanfan la koze, zanfan la finn koze. Setadir, enn Allah so wali, li pa parey kouma tou dimoun. Ay. Mintnan, bann la kontign, bann la dir, "O Jurayj, nabni laka sawma'ataka min dhahab." O Jurayj, mintnan, donn nou permision, get sa. Nou'nn fini kraz to ermitaz, me donn nou permision, nou pou aranz to ermitaz an lor. Nou pou rearanz li an lor. Avan li ti an lapay, an later. Ay, bann la dir nou pou aranz li an lor. Fini konn so fazilat, non? Li dir non, "La a'iduha min tinin kama kanat." Li dir bann la non, pena pou aranz mo ermitaz an lor, rien, fer li avek later kouma li ti ete avan, aranz li kouma li ti ete. Sa, premie, se zanfan sahibu Jurayj, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, inn koze dan mahad, dan berso, dan zanfan mem li'nn koze. Hadith la kontign, nou termine. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir trwaziem zanfan ki'nn koze. Trwaziem zanfan ki'nn koze dan ti baba, se, "Wa bayna sabiyyun yarda'u min ummihi." Ti ena enn ti baba. Enn ti baba ki so mama ti pe alet li. So mama ti pe fer li bwar dile. "Famarra rajulun." Pandan ki sa zanfan la pe bwar dile avek so mama, enn om, "rakibun ala dabbatin farihatin wa sharatin hasanatin." Pandan ki sa zanfan la, sa ti baba la, so mama pe fer li bwar dile, enn om bien handsome, lor enn montir, lor enn seval, bann meyer seval. Panse koumadir zordi so Mercedes, pli bon loto ki ena, bien abiye, bien handsome. Paret koumadir li ena power dan so lame. Enn dimoun koumsa finn traverse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mama la, li pe trouv sa, li pe fer so ti baba bwar dile, anmemtan li trouv enn om koumsa traverse. Sa ler la, mama la finn fer dwa avek Allah. "Allahumma ij'al ibni mithla hadha." Li dir, "O Allah, fer mo zanfan, fer mo sa ti baba la vinn kouma sa misie la." Handsome, bien abiye, e ena power, e anmemtan, li ena enn zoli bayol, enn zoli montir. Aster, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, toutswit, sa ti baba la, li'nn aret bwar dile. Li'nn aret bwar dile. E, "Wa aqbala ilayhi fa nadhara ilayhi." E sa ti baba la, li'nn tourne, li'nn get sa om la, li'nn get li, sa dimoun la, li'nn get li, e sa ti baba la finn koze. Ti baba ki pe bwar dile avek so mama finn koze, e li dir, "Allahumma la taj'alni mithlahu." O Allah, pa fer mwa vinn kouma li. Mama la dir, "Ya Allah, fer mo zanfan vinn kouma li." Zanfan la, toutswit, li tourne, li get dimoun la, ki li dir, "O Allah, pa fer mwa vinn kouma li." Answit, "Thumma aqbala ala sadayhi faja'ala yartadi'u." Answit, zanfan la vinn kontign bwar so dile. Ay. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann la finn kontigne, "Wa marru bi jariyatin." Mama la ek so ti baba pe marse, bann la finn travers par enn tifi, par enn tifi esklav. E sa tifi esklav la, "Wa hum yadribunaha wa yaqulun, zanayti, saraqti." Bann la finn travers kot enn tifi esklav, e sa tifi esklav la, bann dimoun pe bat li. Bann dimoun pe bat li, e bann dimoun pe dir li, "To'nn fer zina e to'nn kokin. To'nn fer zina e to'nn kokin." Bann la pe bat li. Faqalat ummuhu. Mama la dir, mama la ki dir, "Allahumma la taj'alni ibni mithlaha." O Allah, pa fer mo zanfan vinn kouma li. Taler la, li ti dir, "Fer mo zanfan vinn kouma li." Aster la, konsernan sa tifi ki pe gagn bate la, bann dimoun pe dir li'nn fer zina, bann dimoun pe dir li'nn kokin. Li dir, "Na pa fer mo zanfan vinn kouma li." Zanfan la ti pe bwar dile, toutswit li kit sa, li regard ver sa tifi la e li dir, "Allahumma ij'alni mithlaha." Li dir, "O Allah, fer mwa vinn kouma sa esklav la. Fer mwa vinn kouma li. Bann la pe bat li, fer mwa vinn kouma li." Konpar li avek nou sitiasion ki mousilman pe fer fas dan Gaza zordi. Nou dir, "O Allah, pa fer nou vinn kouma Netanyahu." E si ena pou fer nou vini, si ena tes dan nou lavi, donn nou sabr kouma bann Palestinien. Pa fer mwa vinn kouma li, kouma sa om la, e fer mwa vinn kouma sa slave girl ki pe gagn bate la. Mama la soke. Hadis la kontigne. Nabi Karim dir, mama la, li dir avek sa ti baba la, "Beta, ki ariv twa? Mo fer dwa, vinn kouma li, to dir non, pa vinn kouma li." Mo dir, "Pa vinn kouma li, vinn kouma, ki pe arive?" Li dir, "O mama, to pa kone twa." Li dir sa, selwi ki to'nn trouv li handsome, sa selwi ki to'nn trouv li bien abiye, sa selwi ki to'nn trouve li ena enn zoli montir la la, pe paret bien atiran, se enn tiran, se enn zalim, se enn selwi ki pe fer domine lor bann dimoun. Li dir, "Twa to'nn get so bote, mwa mo'nn get so bann aksion, e mwa mo'nn dir, O Allah, pa fer mwa vinn kouma li. Pa fer mwa vinn kouma li." E li dir sa madam, sa slave girl ki to'nn trouve la, To pe panse linn fer zina akoz dimoun finn dir. To pe panse linn kokin akoz dimoun finn dir. Bann la pe bat li, to dir, pa fer mo garson vinn kouma li, mo'nn dir, fer mwa vinn kouma li, parski li pa'nn kokin li. Li pa'nn fer zina li. Li zis enn dimoun mizer ki bann la finn trouve e bann la pe fer zoulm lor li. Koumsa mo dir, o Allah, fer mwa vinn kouma li. Sa se trwa zanfan ki'nn koze dan zot lanfans. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn rakont nou. Ki bann leson ena. Nou revinn avek sa premie leson la. Mama, papa, so obedience, being dutiful to them, li vinn avan ibadat nafil. E deziem, tre souvan, seki nou ena, nou pa konn so valer. Mo terminn lor la, mo rakont zot enn soz ki mo fek tande. Enn koup amerikin. Bann la pa ti ena zanfan pandan plizier ane. Plizier ane pena zanfan. E nou fer dwa tou selwi ki pena awlad, Allah donn zot nek awlad. Bann la mem kone ki zot pase. Ou pa pou konpran. Si ou ena awlad, selwi ki pena awlad, ki li pase, ou pa pou konpran. Li mem li kone. Me Allah donn bann la sabr, Allah donn bann la nek awlad. Parski zordi, we take everything for granted. Mo ena enn mama, papa, mo ena enn fami, mo ena sa, mo take it for granted. Me vedir take for granted, non. Nou panse nou drwa sa. Non, Allah so faver sa. Enn koup mousilman amerikin, inn konverti a Lislam. Me parfwa bann ki konverti, zot montre bann ki ne kom mousilman pli bien se kwa Islam. Ou dakor avek mwa? Parfwa, selwi ki konverti, li konn lir Koran pli bien ki selwi ki ne mousilman. Alor, sa koup la pena zanfan pandan plizier ane. Fer zefor, fer zefor, fer zefor, finalman, zot ena enn zanfan. Kan zot ena enn zanfan, enn tifi zot ena, dokter inn fini dir, kone, zanfan la li malad. Zanfan la li malad e li pa pou viv lontan. Expect ki dan kelke zane, petet, zanfan la li kapav mor. Enn koup pena zanfan, finalman li gagn zanfan e apre li gagn sa nouvel la. Li pa fasil. Me bann la inn gagn awlad, zot pran zot zanfan, zot amenn lakaz e zot koumans take care de zot ti baba, zot zanfan. Finalman, zanfan la inn ariv 5 an. Zanfan la ti pe malad, malad, kan li malad, zot amenn li lopital, kot dokter, li fini bien. Me kan inn ariv laz 5 an, zanfan la inn extra malad, bann la inn amenn li lopital. Kan inn amenn li lopital, dokter get li, examinn zanfan la, dokter dir, aster non. Aster mo pa pou kapav permet zot amenn li lakaz, mo pou bizin dir zot admet li dan lopital, se so bann dernie zour ki li pe viv lor sa later la. Sa koup la ki pou fer? Zot kit zot zanfan, zot retourn lakaz. Landime, zot vinn lopital pou vizit zot zanfan. Dokter dir, so sitiasion, so leta pe deteriore, me li ankor vivan la. Misie la, toutswit li dir avek so madam, aster la non. Tann sa bien, li dir, aster la non. Bann la inn al lakaz. Dokter pa'nn konpran kifer li dir avek so madam, aster la non. Bann la retourn lakaz. Landime, re li vini. Re bann la vini. Mama, papa sa vinn vizit zot zanfan. Dokter la dir, zanfan la ankor vivan la. Li ankor vivan, me leta pe deteriore. Misie la, papa la dir avek so madam, aster la non. Trwaziem zour, bann la vini, dokter dir, zanfan inn fini intiqal. Ay, inn gagn nouvel, zanfan inn fini intiqal. Bann la, kouma zot gagn sa nouvel ki zot zanfan finn intiqal la? Papa la dir avek so madam, aster la, nou fer li. Aster la, wi. Ou kone ki toulede inn fer laba? Toulede inn fer sajda-e shukr dan lopital la. Sajda-e shukr. Zanfan mor, to fer sajda-e shukr. Pa fasil sa. Bann la demann, me kifer? Li dir, mo zanfan finn intiqal, mo sagrin, wi, me selman, kan zanfan la ti ne, dokter ti dir mwa, zis petet 2 an, 3 an, zanfan la pou la. Me alhamdulillah, zanfan la, Allah Taala inn fer mwa res 5 an avek sa zanfan la. 5 an mo'nn enjoy et papa. 5 an linn enjoy et mama. Me dan plas plengne, mo fer shukr de mo Rab pandan 5 an de mo lavi, mo'nn konpran se kwa et papa. Eski zordi seki nou ena nou, nou take them for granted oubien nou fer shukr? Hein? Madam, misie, frer, ser, We take them for granted. Ena boukou dimoun pena tousala. Li pena mama, papa, li pena zanfan, li pena frer, ser, li pa'nn marye, tousa. Alor nou bizin konn valer de nou bann rishta, de nou bann relasion. Sa li inportan. Ansam avek ibadat, sa osi li inportan. Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik, wa ma alayna.